Орталық Африка Республикасы баламалы энергия көздерін пайдалануға ерекше ден қойып келе жатыр. Өйткені ел астанасы Банги мен өзге қалаларды жарықтандыру мәселесі өзекті. Осы мақсатта күн панельдері тұратына парк құруды жоспарлау отыр. Осы елдің үкіметі баламалы энергия көздерін пайдаланудағы озық жобаларын жүзеге асыру мақсатында инвестор тартуды көздеп отыр. Айта кетейік, осы елдің экспозициялары Африка плазасында орналасқан. Орталық Африка Республикасы табиғи ресурстарға бай. Бұл ел алмаз, уран, алтын мен мұнай өндіреді. Орталық Африка Республикасының басым бөлігі орманды, әрі судың қоры да мол. Нақтырақ айтсақ, ел аумағының 5 миллион гектар жері орманды алқап. Сондықтан баламалы энергия көздерін дамыту біз үшін маңызды болмақ.